suka satu sabi cin bumung sekolah itu. Good evening everyone. Sanja kaham jattono. Au. Ajok ni simi juga lijak jattono cerai khonai. Tai nasinjak. Belai kia hambai maya paro. Cini TTA di sini. ICNI sini borom gerang IM mojang suhel da bormano bobo koroksa resamung gereng resamung sei gereng abuni bagino obahai haksal ni wansu kono teyei o pandano boju kalika belai ke hambai bono obo kaisa tong thokja thoksimia obo chini fan. Music is our energy. Music is therapy. Jentabo drugs potrepot kefek fekjengnai manibai kubuli tongma jorao obo haike chini thinang ni cherairo rechamung mosamung obo haike creativity jottoni bisingono talent tongo or talent search khlai dadabo saka bising ni rutugi kari mani belai ke hambai chini oro borgonang piu tongo tebo department ni tangthang tongpayo alai dekai hor sal khasi gei to oi chini taku khormni aro nor jottono sinio chini apon bai rakesh borok norok agi pane sine borok tam kereng borok belai ke kereng borok o namano hinjak aboni bagi te surai o nama bongni thani au obai ke sakthatane sungte bo kujogo kanai not for only our state. Centam khanya nangnai oro simia obo kaisa platform mang khanorok jeng obono fataro talangai Tipra Idol ni jaga India Idol to norok agino saimajan sini haste to manjago norok taibo International Idol phano norok thangmano norok ni thani to tawanadi jottono kaham japkha haipano jottono narik maya jeng 16 narik mani bising norok teibo improve ngane final thangai norok teibo kaham ngane sengabo khaklayo hage norok je oros sepmania khahamyangi nogo beka hamyangi mogi ta thandi kha bachawi thandi abu chini kacharmu norok teibo kha thoni thandi phan thoni thandi sing Tipra Idol ni second session o sing maraknai nei phan thoni thandi obono sini norok no kejarmu norokno singaboni bagai khabai khukbai koijao academic qualification ni logi obobo nango oboni bagai alaida khai jora phaya jeng tabuk sakni kok sanaklayo sing master degree khai rochabai mosawi amse jora tabuk bo sing senior citizen ni porebo sing khasibi tongphu oba keno nijini culture no hamjagna nangnai tei bocai tokna nangnai oboni bagai pora pai srengnai opti jorau srengnai amti phaya porani logi obobo ma srengnai chini thrio no tongo chini rechamung mosamung thungmung songmung joto tongo sabaya norok result nasinja tai log ria jottona hambai nasing tongma bagai jottoni bagai waisaya phakhoropi hambai jotono ang 16th number ni simi jenge phainai tola ni simi saka jona chini ulchidok kok borok baike ulchidok ko tongo sing marks sali oro marks nong itebo bari nai khaklayo engineer angkhol basa dikabo India Jomatia Basrang Deporma norok stage kisa phaidi norok na jotto norok na mojugo India Jomatia Basrang Deporma Koso Joiria Rahel Koloi Rotna Jomatia
সবিতা দেববর্মা, প্রজা জমাতিয়া, নমিতা দেববর্মা, রূপেশ দেববর্মা, বন্দনা নোয়াতিয়া, সারথী কলই, সুস্মিতা দেববর্মা, শিল্পনা দেববর্মা, মেহেলি দেববর্মা, ঈশিতা ত্রিপুরা। 16 ডাঙ্গা কে বনগদা থাং পাইছে Apom. Ya apom. Tadi repeat kali ko yang nama dia. Mungkin saya repeat kali ni, bye. Bulan ini. প্রিয়া জমাতিয়া, Ya khorta dulu ko. Nama kita pun ya kita boleh jadi pun sahaja. ঈশিতা ত্রিপুরা, মেহেলি দেববর্মা, শিল্পনা দেববর্মা, সুস্মিতা দেববর্মা, সারথী কলই, বন্দনা দেব নোয়াতিয়া।